ДӀа махьшаре дагаух, дӀайха ди дагаух, 50 тысяч лет яхаш дола ди дӀайха ди ма дий деций? Из ди дагаух, 24 сахьат мара ма чий сутка, 12 сахьата мара ди ма чухул. Марха кхаьба. Веза воккха хинна вола Даьла, махьшаре латта ма везий со, веза, гешт делахь сона аьлча, иштта марха кхаьба саг да из цхьа. ثم قال, тӀаккха аьлар пайхамаро: ألا أدلك على أبواب الخير؟ Ва нах, дика мел долча хӀаман наӀараш дӀахьех аз шоана. Цу наӀара хьо чувоале, дика мел дола хӀаман дӀачуваьннав хьо, шахьар из я хьона. Хьеха, я РасулаллахӀ. الصوم جنة, марха кхабар да шоана. Парз марха кхабар хӀама аьлий хьога, шоллагӀа суннат марха кхаба. Даьла Элча кхоабаш варий, Дала хьадайта оршот ди кхоабаш вар. Шаввал бетта ялх ди кхоабаш вар. Ашхурул-хьурум. Ашхурул-хьурум малагӀбар ба? Раджаб бутти, кхаь бетта хьалхара бутт оал-кх вай. Е хӀанз латташ бола Зулкъаъдат бутти, хӀанз хьатӀабоагӀаш бола Хьажол бутти, цунна тӀехьа боагӀаш бола Мухьаррам бутти. Уж кхоабаш вар. Кхы ШаӀбан бутта кхоабаш вар. Кхы Шаввал кхоабаш вар. Масса бутт кхоабаш хиннаб цо? ВорхӀ бутт. Кхо бутт марха кхаб аьлча, цец ма лелхий хьо, бидӀат да яхаш, новшество. ВорхӀ бутт ба хьона кхабар суннат. Хьо Дала дукха вагӀар. Хьона хӀама хац яхаш бехк ма бий сага. Из ворхӀ бутт суннат хилар Ӏадалара хьадисаш да хьона Даьла Элчан. Яла Ӏалам саго хьадаьккха маӀан хьадиса шиъ хьона дезий, нагахь хьо молла вале. شرح ابن رسلان على سنن أبي داود яха жай да. Ибн Раслан ШафиӀий мазхӀаба боккха болча имамашта юкъера имам ва. Цу чу цо Ӏодош-дош хьабелгалдаьд хьона. ВорхӀ бутт кхабар. Рамадан суннат я цхьа бутт ба, ва ялх бутт бизза кхабар Ӏид ди юкъера хьадаьккха. Айяму ташрикъ, Хьажол гӀурба деш дола ди, цунна тӀехьа дола кхо ди, мархий Ӏид цхьа ди, уж пхи ди юкъера хьадаьккхачул тӀехьагӀа, уж ворхӀ бутт, ялх бутт кхабар суннат хул. А бизза цо кхоабаш чакхбаьккха ШаӀбан мара бацар, йоах Ӏайшас. Сенна даьд цо из, яла деррига бетташ цо дизза кхаьбача, яла дизза хӀара бутт кхабар, ца кхаьбачо Даьла Элчан никъ кӀалбуташ, бехк хулаш бола никъ хулий хьогӀ цо яхаш йола ахча хьахайта. Ну, кхабалахь ашхурул-хьурум, аьннад цо, биъ чулаьцар цо. ШаӀбан ший берригаш кхаьбад цо, пхелагӀа Ӏоткхийтар цо тӀа. А Шаввал бетта кхаба аьннад цо, ший кхоабаш хиннав из, Ӏоткхийтар хьа ялхлагӀа бар. Вот из ялх бутт суннат да, Рамадан Къуръано хьааьннад хьона кхаба беза. ВорхӀ бутт хул хьажа тӀаккха. ТӀаккха кхо бутт аьлча цец ма вуллахь, ворхӀ ба яхар да хьажа тӀаккха. Кхы Дала хьа айямул-бийд. ХӀара бетта бутт аьжи этта бийсаш оал-кх вай царех, 13-лагӀи, 15-лагӀи, 15-лагӀи кхо бийса, хӀара бетта хьадоагӀаш дола 13-лагӀа, 14-лагӀа, 15-лагӀа кхо ди кхабар суннат да. Мичахьара даьхкад уж, иштта уж суннат хилар? Уж даьхкад Элчан асхьабех цхьа саг хиннав, дика саг хиннав, берригаш асхьабаш дика ма бий, но асхьабашта юкъе цхьа Ӏибадата гӀорваьнна саг хиннав. Элчано зоахалол доаладаь саг йига а хиннай цо. Цхьа шу, ши шу ха а яьннай. Хаьттача, фу саг ва, Даьла дика къонах ва, дика саг ва, Ӏа сона нийсваьв. Дала хьаяйта бийсан наб еш, Ӏибадат деш ва, Дала хьадайта ди марха кхоабаш ва, аьннад цо. Дера кодваьв вайга воша, аьннад тхога. Асхьаб мишта кодву цо, марха кхоабаш ва, бийсан деш ва аьлча. Дера дезал хьакхеллаш вац. Дийнахьа са хилча маьждиге вагӀа, бус са хилча, дийнахьа марха кхаба, бус са хилча маьждиге вагӀа. Хьавийхав цо. Хьажал, са воша, хьа дегӀа хьакъ да хьона, хьа фусам-наьна хьакъ да хьона, хьа дезала хьакъ да хьона, Даьла хьакъ да хьона, сел дукха ма кхаба марха. Рамадан бутт кхаьбе, ялх ди кхаба Шаввал бетта, шу кхаьбача гохь. Я РасулаллахӀ, безам ба, кхаба аьннад цо, Ӏибадат шам ба са, низ ба са, ялх ди сона кӀезига да чӀоагӀа. ХӀара бетта доагӀаш долаш дола айямул-бийд кхо ди кхаба тӀаккха, я РасулаллахӀ, кӀезига да са, дезагӀа дар деза шийна. Ай, да, ашхурул-хьурум бетташ кхаба хьайна цу юкъе. Ай, дезагӀа деза шийна, я РасулаллахӀ. Цхьа ди кхоабаш, цхьа ди доасташ, цхьа ди кхоабаш, цхьа ди доасташ дӀагӀо. А кхы а дезагӀа де, кхы дезагӀа дан дац. Цу веший да укх пайхамара марха. А бийсанна дера пхьера ламаз де, ваьгӀа-ваьгӀа Ӏоужий, юха хьа а гӀаттий тӀаккха. ТӀаккха Ӏийкъе ламаз са ховза де. Цул тӀехьа Ӏуйра ламаз малх хьалкхетталца ваха. ТӀаккха духьа ламаз де, Ӏоужий, сахьата наб бе, хьал иштта да хьона са никъ. Иштта дӀагӀо хьо. ТӀаккха укх сага-м пайхамарга дӀа а хаьтта, укхо укхунна къаьстта хьаденна жоп цунна парз санна Ӏад ма дужий. Ди кхоабаш, ди доасташ ваха везаш ва из волча. А, воккхача хана оалар цо, йоах асхьабаша: «يا ليتني قبلت رخصة رسول الله». Къоабалдаь ялар аз пайхамара дӀа юххьалца, аьннад. Дехке ван йоахац цо из хьал, хьайна дӀабахьалургбоаца мухь хьатӀа ма эцалахь тӀаккха, са воша, яхаш маӀан да. ХьатӀа ца эцаш хьадахьаш хана могар ду Ӏа, ца могар кӀал ду. Цудухьа марха кхабар хьал, الصوم جنة. Массадолча воча хӀамах хьа дегӀ юхадоаккхаш, бала юхатохаш да хьона марха кхабар. Тхьовра Хьажо аьннар из да из. ХӀана аьлча Илисха-Юртара Хьажий багара цхьа дош хьаарадаьнна дац, Даьла Элчан къамаьла, Даьла къамаьл дагахь отташ доацаш, наха шоаш дагадехар мара. Из юстара доаллаш хул, Хьажий къамаьл дисташ юстара доаллаш хул, Ӏа Къуръан дисташ юстара доаллаш хул.